Zulhijjar cán zehón óile Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Nizor fua kurban goitto Ibrahime Minat loi zargói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Lamde Háfez Cófi Alom. Yián de uggúa kurbanor gozol fora zar, ze kurbanore Allah pake kule ummote Muhammadiyar uore foroz goijjé. Onora fúniyone dua goríba buli acá gorír. Zulhijjar cán zehón óile Allah pakor hukum loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. 8 tarík háfot dehár Ibrahimore, acekor cíc kurban dito Ismailore. 8 tarík háfot dehár Ibrahimore, acekor cíc kurban dito Ismailore. Tan faiyore bafat roiye, tan faiyore bafat roiye, hín ki dekilam hoi. Ze raitor nam rakilo Yomut Turuba hoi. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhijjar cán zehón óile, kurbanor cán zehón óile, Allah pakor hukum loi, Ismailore kurban dito Kholilullah Minat loi zargói. 8 tarík gotoi, 9 tarík raitot, arekbar dehár Kholilullare háfot. 8 tarík gotoi, 9 tarík raitot, abar dehár Kholilullare Allaye háfot. Ze raitor nam rakilo Yomul Arfa hoi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhijjar cán zehón óile, Zulhijjar cán zehón óile, Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Yomul Arfa gotoi, Yomun Naharot, Allah pake arekbar dehár sopnot. Yomul Arfa gotoi, Yomun Naharot, Ibrahime e raitot deikké sopnot. Tin rait zettót háfot deikké, Kholilottún biccác aiccé, Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Nizor fua kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhijjar cán zehón óile Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Biyáne uçí Ismailore bafe dhaki hoór, ó fut, tore kurban ditam, order Allah pakor. Biyáne uçí Ibrahime Ismailore hoór, ó fut, tore kurban ditam, hukum Allah pakor. Zen bafor en fua, zen bafor en fua, hoiye motor razi ói giyói. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhijjar cán zehón óile, Zulhijjar cán zehón óile, Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Suri darai rosi gán loi zargói baf fute, Ibilise sói roiye adá fote. Biyáne uçí zargói baf fut Mina bazarot, Ibilise lagot faiye adá fotot. Baf futore duka dito, baf futore duka dito, adá fotot roiye sói. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Kurbanor sór zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Ismail tore hoçé nizar tui zanos né? Tor bafe nizar tore zoraito no né? En hoiyér ar Ismaile estegfar fori, cóitainnare durai dilo dola mari. Duka di no fari cóitan yián duye hondai gelgói. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhojjar cán zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Allar nam loi abbar zargói Mina bazarot. Iblisáre tiya dekér arekbar fotot. Allar nam loi abbar zargói Mina bazarot. Iblisáre tiyat dekér ada fotot. Dola mari durai diye, estegfar fori durai diye, tar mocuwara no loi. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhojjar cán zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Mina bazarot zai hoór bafe futore, Allah pake order goijje kurban dito tore. En hoiyér ar Ismaile hoór, oba naforman noiyum tuáñr, Allah pakor order loile añíyo toiyar. E thaimote Ismailor boc 13 bosór. Hon kisimma forma bordar nizor bafor. Futor hotá funi bafe, futor hotá funi bafe, át theng bandilo rosi loi. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhojjar cán zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Osiyot gorar Ismaile nizor bafore, oba añáre zoraiba tui ut goriyore, sit gori zoraile more, mor sógot forile nozor, zorai no fariba tuáñttún Allah beci ador. En hoiyér ar razi óiye, en hoiyér ar razi óiye, bafe futor hotá loi. Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Zulhojjar cán zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Yar fore ut gori felai suri fusar, en daraiya suri loi hára no zar. Etukkúnot turus tul óiye asmanot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, forista beggúnor mugot. Jibrailore di feçaiye Allah pake dhumba loi. Ismailore kurban goitto Ibrahime Minat loi zargói. Zulhojjar cán zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Jibrile hoór, Ibrahim, tui fas óila emtahanot, tuáñr kurbani kobul óiye Allar dorbarot. Ismailore no zoraiyo, Ismailore kurban no do, kurban goró dhumba loi. Ismailore kurban goitto Ibrahime Minat loi zargói. Zulhojjar cán zehón uille Allah pakor order loi, Ismailore kurban dito Ibrahime Minat loi zargói. Kurban goró endilla doijja cícore, zene Allah razi ó tuáñr uore. Kurban goró endilla doijja cícore, zene razi ó Allah tuáñr uore. Allah zene razi ó diyó tuáñr húlus niyot loi. Ismailore kurban dito Ibrahime minat loi zargói. Kurban sar zehón óile Allah pakor ordar loi. Ismailore kurban dito Ibrahime minat loi zargói.